La Guardia Civil y la Agencia Tributaria, en el marco de la operación Smuggling Pentágono, han detenido a 50 personas que se dedicaban a distribuir tabaco de contrabando desde Andorra y Gibraltar hasta diferentes puntos del territorio nacional. Se les imputan los delitos de pertenencia a organización criminal, asociación ilícita, contrabando, contra la propiedad industrial, fraude a la hacienda pública, falsedad y tráfico de drogas. Los agentes le han incautado más de 266.800 cajetillas de diversas marcas que carecían de las precintas legales, cuyo valor en el mercado ascendería a más de 1.150.000 euros. Además, se estima que desde el año 2013 habían introducido más de 500.000 cajetillas, lo que supone un valor superior a los 2 millones de euros. La investigación se inició tras detectar a una persona que podría estar adquiriendo en el Principado de Andorra cajetillas de tabaco para comercializarlas de forma irregular en España. Tras ello, se identificó a cada uno de los integrantes de la red y se detectaron grandes partidas de tabaco que eran introducidas en este país a través de rutas de montaña para depositarlas en almacenes y trasteros ubicados en las localidades de Cataluña. Desde ahí, las distribuían a diversos puntos de la geografía española. El tabaco era introducido mediante diversas modalidades a través de las mugas, empresas de paquetería y mediante transporte en vehículos, unos con doble fondo y en otros casos utilizando turismos lanzadera. Los agentes han registrado trasteros, domicilios, garajes y naves industriales propiedad de los ahora detenidos, en los que se han incautado 21 vehículos, 635 gramos de droga y efectos que utilizaban para la comisión de sus ilícitos penales. Por otro lado, en el mercado de Santa Lucía, La Coruña, conocido foco de distribución de cigarrillos de contrabando y productos falsificados, se realizaron más de 50 registros, interviniéndose también 20 toneladas de ropa falsificada con una valoración cercana a los 10 millones de euros y se desmanteló un punto de venta de tabaco de contrabando.